Chini ha bagra miya 23 May phuaing ni 8 AM wo bung Facebook live wo phai ye bini bkha ni kau rao no bung sa ye khnari ha. Chini je tongthai zaga ha rao tongmo being ni jati se seih ye lapai thanng ha. Nrao are are mani ang no bubagra bubagra hing ye ta hing di. Nrao ang no hamyag ya chayag ya khe ye ong ye tongmo ong khe, nrao ang no bubagra hing ye reing ya mani tong di. Tini ang no gbangma brouh hamya chaya sa ye lachiman phnuh ye tong ha. Ang sa ongchouh ba khe bsa ha ni jora ang pho maisi nai. Nrao keha pho aini baoh ye khorang tuisanai kroi kha de? Ada brouh khebu call khe ye sa wo ang no party yak bera nai ha hing ye. Ang brao no samchu ou, nrao party khenai khe khelai di, are hing pho nrao salha le ma uaingsouh nai. Nrao ang no bera nai khe bera ye thanng di, ang saoh no Tiprasa rao ni baoh ye fight khe nai hing ye chini bubagra miya wo Facebook live wo phai ye bung bini bkha ni kau rao no sa ye khnari ha. Phai di khe ta khe main kau wo halai na, nrao bo video no paithaoh ya ha ni nai ye tonglai di. Miya phuaing 8 AM wo ha bagra Facebook live wo phai ye sa ha, poila wo phuaing kaham joto no. Tini yo ang nrao bai Facebook live wo phai ye souhphaiphi ha. Gbangma brouh ang no aini bsaoh sori chaya ongmo no call khe ye kaham de hing ye swunng ou. Ang brao no samchu ou, aini bsaoh sori chaya ongmo skang ni dei khe le ongsi ya, taoh wo ang kraoh kaham no tong ou. Nrao ni hamyagmo akhe se nrao ni uaingsouhmo bai khe ye tini yo ang ro kraoh kaham khe tongmaimo ni baoh ye nrao no ang khakchang ou. Tini yo ang ro Facebook live wo aini bkha ni kau thaiha thaisuh ang sa ye khnari nai. Taoh wo Tripura wo naislehmo bai khe ye jora hamya khe ye ong ye tongmo ang nuh ou. Gbangma media rao ang no personal target khe ye ang no hamya chaya sa ye tong ou. Tma ni hing khe, brao are khe ye choung ou, ang no hamya chaya sa ye kroi ri hoih sing khe, tre Tiprasa rao ni baoh ye khorang tuisanai kroi ong nai, hing khe joto Tiprasa rao pho no thangsa kroi ong ye thanng nai hing ye. Abo dei no media rao daily ang no hamya chaya sa ye bo thangha khe onglaimo no brekhe spáimai yag nai hing ye. Himba chung ro wo BJP, CPIM, IPFT party rao bai chung bahlai ni nai mi ya, chung chini maithaima no se saing ou. Buskang wo future lama kaham khe ong yag naima ni baoh ye. Hing khe ang nuh ou je bo CBSE exam Roman script bai soi ya mani Bangla bai soi di hing yag phuh wo chini Tiprasa ni leader rao khorang tuisanai kroi khe ye, sring sring khe ye abo no nuh pho nuh ya dei khe ye tong ou. Himba abo thaoh ya Maharaja Bir Bikram Airport wo pho Kokborok bai khe announce khe ya mani Bangla, English, Hindi bai khe ye announce khe di hing yag phuh pho Tiprasa ni leader rao aboro maha bo khorang tuisa ya khe se nuh pho nuh ya dei khe ye sring sring khe ye ong ye tongmo ma ang nuh ou hing ye bung sakhlai ye khnari ha. Lai thanngnai election ni jora Assam ni Himanta Biswa Sarma Tripura wo phai ye kaham kaham kau sa ye khuinang ha. Hing khe election pai ye taltham ni yakgu bung nijer ang no call khe ye interlocutor ni kau sa ha, hing khe A K Mishra bai Amit Shah no call khe ye sa ha interlocutor ni chounglai yag nai hing ye. Brao ang no mungha sa ya, aini team je brouh tongnai, brao no pho interlocutor ni kau sa ha Amit Shah bai Himanta Biswa Sarma. Chung joto bo interlocutor no dai di A K Mishra bai malai ye, dai di chounglai ye, bung chini problem no mchi ni ongthou hing ye chounglai yag naima se, chounglai mai ya ong ye tong ou. Waiha chounglai yag naima ni hing ye notice ri ya, arphuh Manipur wo problem ong ye tong mi hing ye bung Tripura wo phai ya ong ye thanng ha. Hing khe se tre waiha chounglai yag naima hing ye notice kari yag ha, arphuh wo A K Mishra Manipur wo, Manipur state wo problem ong ye tong mi hing ye bung arphuh wo phai ya ong thanng ha. Hing khe bodei khe ye no bar bar bodei khe notice phai ou, are hing bo chounglai mai ya khe ong ye thanng ou. Hing khe taoh yakgu wo khe A K Mishra bo no tre Tripura wo phai ye interlocutor ni chounglai ya hing ye bung cancel khe ye ri ha. Hing khe abo rao no ang chounghoih ye nai khe BJP government ang no use khe ye ang no hamya chaya khe ye Tiprasa rao bai ang no hakcha khe ni nai mi se. Himba brao ang no akhe hamya chaya sa pho ang no Tiprasa rao bai brao hakchal khe mai ya. Taoh wo ni bo jora wo gbangma brouh ang no call khe sa ou, party yak bera nai ha hing ye. Party yak bera ye BJP yo hah yag nai nang ha. Chung le rang kroi ongmo ni baoh ye, family problem ong ye tongmo ni baoh ye, chung le rang ni baoh ye BJP party yo hah yag nai nang thanng ha. hing khe ang brao no sa nai, ang bchi ou brao ni problem rao no. Nrao no ang ta thanng di hing ya, mpho mthaoh ya, nrao thanng nai hing khe thanngmai ou. Are hing bo waiha le interlocutor mai nai, nrao arphuh le uaingsouh ye ma tong nai. Hing khe se lai ye thanng nai. CBSE exam wo Roman script bai ma soi ya hing ye, Bangla bai soi yag nai hing pho, arphuh rao wo pho chini Tiprasa ni leader rao keha pho khorang tuisa ye abo no sarao nai kroi. Hing khe se abo tha ya, Maharaja Bir Bikram Airport wo pho Kokborok bai announce khe ya mani Bangla, English, Hindi bai khe announce khe yag nai hing pho bo chini Tiprasa ni leaders rao le abo no pho khorang tuisa rao ya khe ye ong ye tong ou. Hing khe se chini Tiprasa ni leader rao le buskang wo maha se leader leader khe ye ongpai ye tong ou. Bodei ongphuh rao le keha bo khorang tuisa mai nai se kroi ong ye thanng ou. Hing khe se lai thanngnai BJP yo keha meeting ongmo wo ang aro khna ou. Tripura ni CM Doctor Manik Saha samo ang khna ou, ang no bubagra hing ye reing ni nang ya, bung no mmung khui ye reing di hing ye samo ang khna ou. Hing khe asuh respect rimchu ya khe ang no bubagra hing ye reing ya mani aini mmung hing ye pho nrao reinglai di, ang maha bung ya, are hing pho ang aini Tiprasa rao ni thing yo le ang bubagra no tong nai. Bo are khe no bung bini bkha ni kau rao no bung sa ye khnari ha. Nrao bo channel wo kta ongmo tong sing khe, nrao bo channel no subscribe, like, comment khe se share khe lai di. Malai phi nai tre keha video wo. Nai ye tonglai di Khupo 24.